Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Hello sopite, tuni hin masanga kakhovel uva kichat le tijat um natoh ho thusim le tukhanga kitoh thilha thusim gimnei le keima kichat le tijat um katoh ho aban bana kahin sei ding ahijeh in, abula pat achaina chan ana ngai din temna kahin nei e. Akhatna, Khoikol thilsoh kidang. Kakho u hi Kanggui Fornia Kokilen a kona kilometer 4 a gamla thinglhang lang ahin, masanga chun Milong ho toh kana chengkhom un ahi. Chule hiche kho hi kapenna kho jong ahina bana kahung seilenna kho jong ahin. Tuhin kakhosah lang uva Nepali adeh a Tamang Limbu kiti ho toh kingailu tah in kachengkhom un ahi. Chule kakhosah lang u jou langkai ahin kol khat aumin, hiche chu Khoikol katiuvin. Hiche kol neite hi Milong hidan ahiuve. Ahile masang laiya Milong ho toh kana chen lai uva chun, hiche kol thilhate chun Milong nungah melhoi tah le donghoi tah khat ahina bana tahsa patah khat amin Champui kitinu chu ana bol ngol un, genthei tah le vetset umtah in hinkho ana mangin ahi. Hiche Milong nungah melhoinu hi kanute ho seidan in anungah donghoi laitah in hiche Khoikol te chun apuimang jiun, a insung miten iti ahol vangun ana mu jou ji pouvin, ajonan Khoikol lang chu agavet ule hiche Khoikol a chun agamudoh jiuvin ahi. Hichun a inkoten agapuisuh uvin ahile akap jin, ana leche thotho jin ahi. Chuban le ama hi akeu changin alha ji ahi. Ahin chomkhat jouvin ama jong Khoikol muna chun athisan amu uvin, hiche Khoikol te chun akilah u hiding dan ahitai. Chuban jomin jong kapite khat jong hiche Khoikol a chun thilhate chun songtum ahin lihkhum un, nasatah in akisukhan, damdoh jou talouvin ahinkho ana bei kit in ahi. Chukit le khatvei jong thingnoi hat laitah in kakho uva hin kei neojep laiyin IRB ho operation bol in ahungun, ipi angaito u tam, hiche kol a chun agakal un ahile thilhaten song ahin lihkhum un ahung thi deh chet un ahi. Aban le khatvei kaneo laiyin NSCN-K ho hi kakho uva ahung uvin akichol un, hiche ahin haosa upa hon an hona sasah dingin mi ahin gong un, hiche a chun ka upa tah jong agajauvin ahile K ho chun me ahin kidopsah un, ajingin kakho jou lang uva chun hiche Milong thingnoi ho chu akal un ahile alamkai pau hin vocha amun, akap le vocha chu alu akhan abei jengin ahi. Hichun aman jong vocha chu akilah in asakha uva akipoh le agimun u alhun un, abag ahondoh le vocha chu ahung kichomdoh in alengmang jengin ahi. Hijou chun ama jong hatah in adammo in aloi hon jong ahin posoh un, kakhosah uva kolthempu khat chu athoisah u le anahna in ahung damdoh in ahi. Anina, Muthong kol. Aban le kakho noi u keiho chenna lhang langkai ahin kol khat um kit in, hiche chu Muthong kol katiuvin ahi. Hiche a kanu kapa te ho seidan in hiche kol a chun masang chun muthong ana cheng ji e tin aseiuvin ahi. Chule hiche Muthong kol noi tah chun kolte khat hi acheng un, apau min chu Boranat akitin ahi. Ahin keiho hin thilha nat tin totnan kaminsah un ahile, tugei hin thilha nat in acheidoh tan ahi. Masanga keiho neo lai a chun hiche thilha nat te chun achapau hi asil uva, polanga atousah u le muthong in alhoh mange tin ana sei jiun, ahin atah ham ajou ham chu kana hechen pon ahi. Chuban in hiche Muthong kol a chun khosunga kapate khat in jong muthong ana kap ji e tin jong ana sei jiun ahi. Chule hiche Muthong kol mun a chun masang lai hin khosung gollhang khat in song alih in ahile, hiche kolte chu alunghang un, ahin bol ngol un ahile, ama jong adammo in, bong le uicha tobang khun akhut le akeng anin in ahin thoh in, lampi ahin jui in, anahna in eo jeng jung in ahung toi lhung in ahi. Hichun a inkoten jong uicha athat un athi at khum u le, hiche a chun ahung phanahna in ahi. Hiche jouva chun Muthong kol chu Uthong kol tin totnan asei jiuvin ahi. Chule tugei hin hiche kol chu aum jing nalai in ahin akhul bet tan ahi. Athumna, kanun Zomi in atoh. Kapen masang ka u te neo lai in kapa hi thingsui in gam a apotdoh in, kanu hi ka u teni toh aumin, in a ahoulim un, hiti chun aumun ahile, ka in keng uva chalthing le gomiphung umna langa kon chun saislip ahung kisam in, ahung ging phei peh in, chomkhat jouvin kahot uva kolbuphung ho chu ahung poh lah lah un. Khoi hung khoi sa belbul khun thil khat hi ahungin, in ahin phah tah chun ka upa jong a imul mil del jengin ahi. Hichun kanu jong akichai in, ka upa chu achuti kou jengin ahile, ka upa la akhang tapon. Hipet tah chun Zomi jong chun sai slip ahin mun in, ka inchal uva chun akihet poh lah lah in, hichun kanun jong ka upa beng chu asepi a akou le, kho ahe mong mong tapon. Hichun kanun jong kot beng a dingin kapa neote khat chu akou tan ahile, aumpoi tin ahin donbut un. Hichun kanun jong kapu Ngam akou kit in ahile, aumpoi ahin ti kit un. Hichun kanu jong kicha tah in, hitia akou kou phat chun, Kou Hao toh kaninu hin torch light ahin kichoi lhon in, ahin del lhon tan ahile, Zomi chu kot beng a ana dingin, ka uichau jong chu umthei tou thei louvin alha jengin, hichun Kou Hao vin jong torch light akhon nodoh ding agon ahile, Zomi jong chu potdoh vah louvin achuti din jengin, hichun aman jong achemkhon asatdoh in, na ijat ham kasat lih ding nahim tin, achemkhon chu asatdoh in ajon jengin ahile, hichun ol ol in ache phei in, aman jong torch light in akhon ahile, Zomi jong chu asang cheh cheh jengin ahi. Hichun anahna in Zomi chun adalhan, ka in gal lang uva gammang lah chun ache mang tan ahi. Ajingin athu umdan chu kapu Ngam koma chun aseijun ahile, kapu Ngam jong chun, kate, cheho pou nakichat u ham, ken jong phatseh a kahin to jing ahi. Jan lhah tah a jong chu, hiche Zomi chun kalol ameh in kahung kibon khop set lhon e tin ahi. Chule, hiche a kapu le Kou Hao te hon amu dan, asei dan u chun, hiche Zomi chu uicha tabang in mul neijin, torch a ikhol asang cheh cheh jenge atiuvin ahi. Chuban jomin kapate khat jong hi gamleng hattah khat ana umin, ama hin salungsong aneijin, hijeh chun sakap ma che chan seh le, sa ni beh polouva in hung kile lou hel ahi. Chuban le, muthong kol a, muthong jong hi ama jong hin ana kap ji dan in aseiuvin ahi. Chule het ding khat chu, hiche muthong kol chu ama phailei noi langa um ahi. Chuban le ama jong hin agamlenna a thil gimnei tahtah tampi jong ana toh jingin, nilhah khat hi ama jong jan khangkim langin ngalchang khat le jongnou khat ahin pon. Laltah in inlang ahin jon tan ahile, sai slip kimut gin ajan, hichun aman jong ave lelen ahile, amasang langa lampi pam teni ahin thingphung tabang vom dehduh ni jen kitung chu amun. Hichun aman jong, ipi hia, chule hoilanga kona tutah sai slip amun ham tin, anai phen agavet le, Zomi vom dehduh khat lampi tah a ana dina, kalna kah khum chu amun. Aman jong kihetmosah tah in sa chu ahin poh in, hichun aman jong akalkah tah ahin phah chun, athal chu akauvin, akalkah chu khulah in akap in ahile, hoilang gei ham amang jengin ahi. Hichun aman jong sa chu ahin kipoh in, inlang chu damsel in ahung lhungin ahi. Alina, Bora toh kidal. Chuban jongle masanga keiho pen masang chun, kapa teho khat hi kakhovel uva kol ho koma chun kholai lengin achen ahile, kolte chun kol ju ahiloule jar juting chu ahin sunpeh un, aman jong themkhat ahin donin, jan asot thim phatnin in ahin jonin ahile, lampi dinglah khat, hilai dinglah mun ahin, keiho neo lai geiyin jong thao ana put jin, kerosene ana namse dehduh jin ahi. Hilai mun tah ahin phah tah chun, Bora tabang khat hin ahin tomin, aman jong kilha ong deh tin, achuti kitomin ahin kibutpin ahile, Bora jong chun ahin tomchah cheh cheh in. Hichun aman jong achemkon poh chu ahin geldoh in, asatdoh paijin, sat ding agon ahile, hipet tah chun ageina kihelouvin amang del jengin ahi. Ahin ipi hia, ipi dinga hilai muna chu ahin bot jeng ham, tugeiyin agel pon ahi. Angana, Chomnu. Hiche ho keu hilouvin, kakhou hi thinglhang ana hijeh in, gam thilha dangdang jong tampi khosung mihon ana toh jiun. Khatvei jong hi khosung gollhang ho khat in National Highway a konin inlam ahin jonin, kakhou thinglhang lampi chu achangin ahung touvin ahile, amasang lampi ahin mi khat ache hi amun. Aman jong, ana ol che o, kilhon hite, atin ahile, amasanga chepa chu ol ol in achen. Hichun aman jong adelin, kilhonpi ding atin ahile, akom phah konin, hiche mivom amasanga chepa chu ahat cheh cheh in, hichun aman jong aol chen ahile, hiche mivompa jong chu a-ol chen, hitichun ache dungjui chun achen ahile, ama jong alunghangin ahin deltopin ahile, kakho komo phah in hoilang gei hitam amang del jengin ahi. Khonungin aman jong hiche ato chu chomnu hidingin aginchat dan aseijin ahi. Aban le khatvei jong hi khosunga gollhang hon chomnu khat hi khosung ground a alhai lele pet amu uvin, amahon jong adal uvin ana man uve, tin jong miloi ho chun ana seijiuvin ahi. Agupna, Kao. Chomkhat jouvin kakhou jong mithah ahung kichoulut beben ahile, in jong ahung tamin in 30 val chu kahung lhing tauvin ahile, hichea ahung kichoulut ho lah a mi khatte chu mitheng lou ana hiu dan ahin, amaho ahung chen sung chun khosunga dammo veiset jong ana ha um lheh in ahi. Ahin malaite ase ho chun hitobang insung thenglou ho lah hin mi khat hi atheng khat aum teitei je tin ana seijiu bangin, amaho insung mi lah chun aupa penpau chu atheng chu ana hi dan ahin, aman aseina a, jan khat kamangin kagaplhang uva sa tampi thaoput chet chu nen kikhaijin, ahin ka inkote chun achuti neh un, kin jong neh ding katia kaloilhah a, kaneh got poupou le amang thuthu jengin kane thei mongmong poi ana tin ahi. Chuban le kei pen masangin kei sahtah ka upa jong ahung tou thei til laijin, buhse khosih in aphan, hichun kapin jong thinglhang lou asemin adonsen ahile, ahung damin ahung lip keu jeng tan. Ahin hichea athenglou te anu u chu ahungin, khongmatui idonsah le aphai atin, khongmatui in adonsen ahile, hijouva kon chun ka u chu adammo ahung khohse kit in, hichea kon chun damdoh jou talouvin ahinkho ana chanlo tan ahi. Chujouma in ka unu jong dammo veiset jeh in ahung beipai kit in, amani bei jou kum phabep jouvin khonung peh in kei kahung pengin ahi. Tuhin ka u teni mel kamu khah lou vangin kalhangai ji lheh in ahi. Tugei hin ka u teni ana um nalai le kati ji lheh in ahi. Asagina ahile tun keima thilto ho ana ngaikhom kit tau hite. Kei hi kaneo laiyin muthim le jan kicha tah mi kana hin, kho athim poupou le umthei lou le polang jong pot ngam lou hel kana hin ahi. Chuban jomin kei hi mangse hatah khat jong kahin, jan seh le kamang ase jin, kana kap jin, kanu le kapa kana sugenthei ji lheh in ahi. Kagel ji ahile kichat thei hilou hel in aumin, chumalah in physics lang adeh a parallel universe diagram lim khu abang jengin ahi. Chuban le hichea kamu ho chu kamang chet jong hilou, katah jong hilou, kalungmit na umden a hung kilangdoh tobang khun aum jingin, hiho lah a kakichat pen chu ball tobang alum pelpul khat ong hom lah space lah a hung kitol lele a, in tat kha dehdeh tobang khun kalungmit tobang, kamang tobang, katah tobang hin akilang jin, imu thei louvin eina lha jin ahi. Chuban jongle hilai khang chu TV hung min che laitah ahijeh chun, sun le ka TV vet ho adeh a, thilha film kavet ho chun, film movies lang kana ngaisang val jeh chun, kalunga abeh dan jin, jan le mangsetnan kanei lo jin, jan imu thei louvin kakap khovah jin, kanu le kapa kana sugenthei ji lheh in ahi. Khatvei hi kum hei laitah in ka u te khat Minthang kiti khat toh hin, chapang lip chu khosunga kaga lhai lele lhon in ahile, kakho uva ground ninga ball umna kom tah chun kakisep lhuh in, hichun ka upan jong hung kai dingin lengkhom kibolna hall lang chu kajon lhon tan ahi. Hichun kei jong hall kalut in kanu koma kachen, kanun eipomin ka imut chu kho kahe tapon ahi. Ahin phat chomkhat jouvin lengkhom nop laitah in kei jong kakhang mang tabang, katah tabang in kahung khang in, kahung eojah in, kahung kap in, kakho uva mi khat chu kachunga ima bolset jong neilouvin, nanu jah mo, nanu jah mo tin amin lhingin kasamin, kachuti pen jengin ahile, khosung mi lengkhom bol ho jong chun lungdong tah in lengkhom jong bol thei talouvin athip chan in, kei chu eichuti boipi jeng tauvin ahi. Hichun ken jong polang potgo bang khun lhaidoh ding kana got dan ahin, miho chun eina tu uva, eina potsah lou u ahi. Ajingin khomi eimu jouse chun kaumchan chu aseijun, lungdong tah in eidong un, ahin ken vang hi pettah chun asuhsah a kahepon ahi. Chuban jomin ka u Minthang in khonunga asei danin, nakipalna a chu imacha umpoi atin ahi. Chule hiche hi kum 6 ahilouleh kum 7 vel kahi lai hiding kagingchan. Ken jong i kati a ipi dia hitia chu ka um ham, asuhsah ima ka hetapon. Khonunga kanu le ka u te ho le khosung mi hovin eiseipeh uva kona kahin hetchen a tugei a hi kamil theilou ahi. Khatvei kit ma jong hi kahung let jep nung kum phabep jouvin itih kum chet hitam vang chu ka hetapon. Ebenezer kemna thiljang muna Chavang Kut kiman kumin Chavang Kut che ding chu kathanom lheh jengin, ahin kaloi ho sesen eina dalhah uvin, kei jong last upai jin kakho lhang uva Nepali ho kho Khor kiti langa kon chun Ebenezer camp chu jot ding tin vadung kajui suh in, chujouvin Nathiljang noi lang Leikop vadung sah mun khat a joi chu jui jin, blind in Ebenezer camp chu kajon in kachen ahile, chomkhat kache jouvin lampi joi kajui chu amang tan. Ken jong suhna ding kahet lou phat in kahung kilen joi chu kahin jui suh peh kit in ahile, kahung na joi chu ana um tapon, ling nangin ana tom tan. Hichun kei jong ka eu jengin, kapengin, "He nu, he pa," tin kakap in, nangboh chu kahin phut suh peh in kahung lhai suh in ahile, anahna in joi chu kahin kinung mu kit in ahi. Hichun kei jong joi a chun kahung lhai suh suh in ahile, vadung gal chu kahung sohdoh in, kei jong kakichat jeh chun kinga louvin vadung chu kahin pal pai pai kit in ahile, song khat kakilho nal in, kakisep lhuh in, song phenga ka-op katat in, ahin kakichat val jeh chun anat lam asat lam jong hepha lou khop in, kakithou gangchel in, kahung lhai pai pai kit in ahile, anahna in Kol ho kho Tokpa kiti chu kahung sohdoh in, hichea kon chun kalampiu chu kajui in, in kagalhung nahna in ahi. Ahin kidang tah khat chu, hiche ni a kakitah khahna ho le kakisuh khahna a ling in eikoina ho chu kakichat val jeh chun anat lam jong kahepon ahi. Chule kahinkho a dingin hiche ni kal a kakichatna ding chu aumpon ahi. Tuhin Pathen lungsetna jal in hitobang ho vang chu katoh kha tapon. Chuban le kaneo laiya muthim kichapa chu tuhin athim lah lah bou nom kasa jo tan. Jan imut teng deisat le light akitha louva, athip chet lou le imu thei lou hel khat chu kahi kit in ahi. Chuban jomin kaneo a jan a kichapa chu jan lam jot bou nom kasa kit in ahi. Adeh in music lang kahung lutna kon hin music in eiha kithopi lheh in, kichat tijatna ho hi music in eithapi jin ahi. Jan lam jot pet deisat le English rock punk music ho ihin ngai a, lam ihin jot le nop kasa deisat in, adeisat na metal music deh deh vang hi jan lampi jotpi din kadei lhen pen khat chu ahin ahi. Adeh a metal screaming hi thil ate kisan jong kicha le akilom neo jengin, music genre lah a kangaisang pen khat chu ahitai. Chule keima jong YouTube kabol masangin metal scream thep nomna jal in kum thum val non-stop in karaoke lasah dan le screaming bol dan ana kithem chu jin, hiti chun khosung mi le ka inkoten eina theidah ji lheh un ahi. Chuban le tua thusim kasei ji vang hin keima tah jong hi tugei in metal head khat chu kahi jing nalai in ahi. Agetna 2023 a kathilto ho. Ningkum January 31 nilhah khat hi kakho uva light set jeh in, kakho keng uva kapate kho a chun charging bol a che ding katin, kalo ho hi katemin ahile koima ahung ding umpon. Hichun kei jong kachangin kachen ahile, kidangsan in ka uicha vomnu hin eihin juiyin, khokhel jep kei chu ihung thah in ahi, akile tan ahi. Hichun kei jong kalung adong lheh jengin, hijat vei kiche a hung khalouva, tuni lhah tah chu ipi bol kisa hia katin ahi. Hichun kei jong kagalhungin ka ute in khat chu kachen ahile, kidang tah in a uichau chun eihap in eikah khum jengin ahi. Hichun kei jong kakicha thimin kalunggel nop tapon. Tuni lhah a hi ipi sohgo hia, uichan nidanga von ihung thah khalouva, tun lhah ihung thahna bana hiche uicha hin eikah khum kit in katin, kalungthim chu anopmo lheh jengin ahi. Hichun kei jong lungthim nommo sesu chun charging kakibol in, chomkhat katouvin ahile, ka phone chu hyper charge phone ahi jeh chun minute 15 sungin a full pai jin. Hichun ken jong ka power bank chu jing le lah ding katin, kan dalhan, jan pung 8 velin in kahin jonin, metal la kahin ngai phei jin, choh thet in kahung phen ahile, kaloite khat hin Ntorq gari ahin tolin, lampi a kakitoh hunin, hung o kile kit hite, charging kakibol nom e atin, ken jong apha jenge, kalung nopmo toh nahung chu katin, gari a chun kakile poh hunin, charging chu kakabol hunin, chomkhat kahung tou hunin, pung 9 makhai velin kahung kile lhon tan ahile, dingtong lai khat kaphah ding kon lhon hin kaloipa chun gari chu iti ahin tol hitam, bang lang ahin neh valin, saikang chema kisat mui ho chun eihin jep phei peh lhon dingin aum tan. Hichun aman jong gari chu gangchalin kaheidoh e atin ahile, aha hei valin, tola kakithol lhonin, kakhut kakeng lhon chu atol sausau jengin ahi. Ahin vangphatpi in ka serious lhon pon, ahin ka gari lhon chu a brake ana lhum danin gari chu tol thei ahitapon ahi. Hichun keini jong kalung lhon chu amo deh jengin, ipi lo a, iti in jot ding hitam ti jong asuhsah kahe lhon tapon. Hichun keinin jong gari chu kaphong ding lhonin ahile, kaloipa hin thah tol ding atin, kei jong hin tol hih in, akang kipei poi katipeh le, hithei nante atin, atol pha kit in ahile, nala kom tong neo khat a chun atol lha be kit in ahi. Ima vang chu atisam pon. Chubanin hiche pettah a chun kalung lhon chu amo deh jengin, ka gari lhon brake kimeh lhum dan jong chu kahetdoh lou hel lhon ahi. Hichun lasupa in loite khat hi kakol lhon tan ahile, aman jong ahin del phei pai in. Hichun kasemut ahile, aman jong alona jeh ahe kit tapon. Hichun keihon jong lasupa in ute gari lamna thepna nei khat chu kakou uvin ahile, ama jong ahungin avet ule gari brake chu ana lhum dan ahin. Hichu kasem phat un anahna in in kaga lhung uvin ahi. Khonungin khosung miten hilai katosetna laitah lhon mun chu masanga lhadamin hilai mun tah a chu mi ana halhep dan asei un abana khatvei jong hilai muna thingphung khat chu keh in ana sep lhu jenge atiuvin ahi. Aban le chun lha ehsan gal khoh laitah in jong kakhosung uva duty kapoh nauvin, kolho kholang kai a chun vah empeng pung khat ol ol a mitna ol ol a hung koudoh ji tabang khat jingkah lang pung 2 velin kamu uvin, kaomei hi ding ham ipi hi ding ham vang chu kahepouvin ahi. Chuban le 2024 January lha a chun khosunga gollhang mi li in duty kapoh un, mi ni kakicholsah un, kei toh naote khat in kapoh pet in, jingkah lang pung 1 makhai le pung 2 vel kikah in, gollhang langa konin vah khat lampi ahin jui peh in, ken jong kavet vet le chomkhat jouvin mi khat in solar lamp ampeh puh khat ahin kichoi jin ahung sohdoh in, kolho khokeng lang khat chu ajon paipai kit in ahi. Hichun kaloi imu teni chu kaseipeh lhon le, ipi dia nakap lhon lou ham atin, keinin jong kolho khat toh hi ding ham tia kadon lhon lou ahi katipeh in ahile, hichun kaloi tenin jong agadel lhonin ahin, hoilang geiya koi mi hia ilah kona jingkah matah a chu hung vah ham ti imacha nung thu le la agamudoh lhon tapon ahi. Akohna ka unu thilto. Jan khat hi pung 12 velin ka unu jong hi polanga jun than achen ahile, ka in lhang uva, ka houin uva chun lengkhom kibol a, ol ol a la kisa jan, aman jong iti hibang jan sotna kon jong lengkhom abol a tin lungdong tah in houin a chun agachen, agavet le koimacha ana umpon, ana thip chet jengin, hichun ama jong akicha valin in langa ahung jamtou tan ahi. Ahin hiche jouvin ajing nilhah in ka uichau jong ka khogal teu lang chu angan akap kap in, keihon jong kasen thip jeng un ahile, ajing kho hung vah phat in ka khogal teu avetna langa chun mi khat ahung thi in ahi. Chubanin jong nilhah khat hi ka uicha uvin ka golpate in lang chu angan, achuti kah in keihon jong kaga sen thip un ahile, anilhah in ka unu mama chun houin a khong kivogin le lengkhom kibol nasacheh in aja kit in, ama jong akicha lheh in, hichun chomkhat jouvin ka golpa chu khohelouvin hospital a um e tin thu ahung kijan ahile, kalung u akham thei lheh jengin ahi. Ahin hapta khat jou langin Pathen lungsetna jalin ka golpa jong damselin in ahung kile in, anungsangin thil umdan ho chu kasei ule, ama jong tot tettut khun, kei kahe tin einuisat tettut un ahi. Thuchaina, ahile hichan hin thusim chu ana chai utin, hiche thusim hi khomi hovin ana sei ho le, keiman kana het dan le kana to dan ho aban bana kan chomkhom hijeh in, suhkhel bolkhel le adihlou um le ana kingaidam ute. Hello sopite, thusim hichan hin ana chai utin, aban kit phat le sopi James a kona nei ngaidam in kiti family crime le kikhelna thei hin thusim khat ihin ngaikhom kit diu hijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.